Observe the rainbow, my child. True wisdom is equally diverse. I see it now, Master. Om Jagadap Gurave Namaha. Om Paramagurave Namaha. Om Acharyaya Namaha. Om Jnanadaya Namaha. Om Vidyapradaya Namaha. Om Krupanidhaye Namaha. Om Dayasagaraya Namaha. Om Karunamayaya Namaha. Om Shantasvarupaya Namaha. Om Brahmanishthaya Namaha. Vedam Brahmavide Namaha. Om Vedavide Namaha. Om Vedanta Vedyaya Namaha. Om Dharma Sansthapakáya Namaha. Om Satyasvarupaya Namaha. Om Shivasvarupaya Namaha. Om Vishnusvarupaya Namaha. Om Brahmasvarupaya Namaha. Om Parabrahmane Namaha. Om Anandamaya Namaha. Om Chaitanya Rupaya Namaha. Om Bhaktavatsalaya Namaha. Om Bhakta Priyaya Namaha. Om Bhagatarakshakaya Namaha. Om Bhavabhayaharine Namaha. Om Mokshadaya Namaha. Om Muktidaya Namaha. Om Sansaratarakaya Namaha. Om Ajnanatimirnashakaya Namaha. Om Jnanapradipaya Namaha. Om Vyonesagaraya Namaha. Om Jnanamurtaye Namaha. Om Yogeshwaraya Namaha. Om Yogavide Namaha. Om Tapasvine Namaha. Om Tyagamurtaye Namaha. Om Vairagyamurtaye Namaha. Om Shuddhatmane Namaha. Om Nirmalaya Namaha. Om Nishkalankaya Namaha. Om Nirhamkaraya Namaha. Om Niranjanaya Namaha. Om Sarvajnanaya Namaha. Om Sarvashaktimate Namaha. Om Sarvavyapide Namaha. Om Sarvahitakarine Namaha. Om Sarvamangalaya Namaha. Om Shubhapradaya Namaha. Om Kalyana
प्रदाय नमः ॐ विवेकाय नमः ॐ धैर्यनाय नमः ॐ धैर्यनायाय नमः ॐ षट्धादाय नमः ॐ भक्तिदाय नमः ॐ प्रेममयाय नमः ॐ प्रेमस्वरूपाय नमः ॐ करुणासिन्धवे नमः ॐ शरणागतवत्सलाय नमः ॐ अभयप्रदाय नमः ॐ वरदाय नमः ॐ पापनाशकाय नमः ॐ पुण्यप्रदाय नमः ॐ तेजस्विने नमः ॐ ओजस्विने नमः ॐ दिव्यदृष्टये नमः ॐ दिव्यतेजसे नमः ॐ महात्मने नमः ॐ महायोगिने नमः ॐ महाज्ञानिने नमः ॐ ब्रह्मचारिणे नमः ॐ धर्मात्मने नमः ॐ लोकहिताय नमः ॐ लोकबन्धवे नमः ॐ लोकनाथाय नमः ॐ विश्वगुरुवे नमः ॐ विश्वबन्धवे नमः ॐ विश्वात्मने नमः ॐ अक्षयाय नमः ॐ अव्ययाय नमः ॐ अमृताय नमः ॐ नित्याय नमः ॐ शाश्वताय नमः ॐ परमात्मने नमः ॐ आत्मविदे नमः ॐ आत्मप्रकाशाय नमः ॐ आत्मानन्दाय नमः ॐ सदानन्दाय नमः ॐ पूर्णाय नमः
मुक्तिपालवे नमः। ॐ अनुग्रहप्रदाय नमः। ॐ दुःखनाशकाय नमः। ॐ सुखप्रदाय नमः। शान्तिदाय नमः। ॐ परमेश्वरस्वरूपाय नमः। ॐ श्री सद्गुरुपरमात्मने नमः।